Ni bu'r dewis. Diolch Cai am hwnna. Um, mae y siaradwr nesaf yw Gwenllian Rhys, a mae hi newydd droi'n 18, a mae hi'n aelod o wrthryfel difodiant. Mae hi wedi dweud, I mi, mae'r etholiad yma yn gyfle i flaenoriaethu nid yn unig cyfiawnder yn y system gyfreithiol, ond hefyd cyfiawnder hinsawdd ac ecoleg. Pleidlais. Ar y chweched, y wawr yn grynedig ar arwyneb afon. Gobaith disglair yr haul, tân oer y bore buddugol. Cenhedlaeth yn cyrraedd at gatiau democratiaeth. Sut anrhydedd ydyw i fy mendithio am hawliau dynol? Sut garedigrwydd i ddatglymu fy nhafod? Parchwch fy hawl i fod yn ddiolchgar ond ddig. Nid chwedl yw democratiaeth bellach. Nid cist bleidleisio sydd ar ddiwedd yr enfys. Ni talaf bellach gwaed ac aer am gael fy ngair a glendid aer. Ni arhosaf yn dawel am y glaw. Awn i'r afael â'r llofrudd fodern sy'n cuddio yn yr exhaust, yng nghorneli dirmygus cegau gwleidyddion. yn gwynion llygaid ein plant. Ar y chweched, corn simdde pwerdy, mwg mewn bwa o'r ddaear i'r nef, o'r uffern. Ocsid nitraidd a'r belerindod farwol rhwng car a chwff. Sigarennau'r ganrif newydd yn crygu lleisiau'n babanod. Ers pryd ydy asthma'n etifeddiaeth derbynnol? Mae'n bryd camu trwy'r drych, a throi'r byd ben i waered. Er, yn fy nghanol o hyd, nid Alice ydwyf, ond Ella. Yn tagu ar ronannau llwch, lladron bychain bywyd, llechwyr yr ysgyfaint. Mae'n bryd cofio, mai coediwg yw ein gwythiennau, a chylchedwaith ymennydd. Mae pridd yr ydym, a phridd yr aroswn, ac mae afon yw ein cymdeithas, llif dragoeddol sy'n ymlwybro i ba le bynnag y mynnwn.